Það er Benedikt, þjálfar ársins í fyrstu kvenna á leiðinni upp með liðum. Hvernig tilfinningin í dag? Bara virkilega gaman að vera að fara upp með liðu. Og hérna, það var svona kannski svona setna, þú veist, ef maður lítið tilbaka örugglega eftir einhver ára. Gaman að ná svona tímabili þar sem að, úr 30-0, þannig að veist, það, maður búin lengi í sem maður alltaf ná því. En þessi einstaklisvelun, þú veist, þetta bara jú, þetta nú bara svona meira gert fyrir bara svona umfjöllun og eitthvað svoleiðis sko. Til að ná ykkur hingað. Já, ég meina, við komum hérna í pitsur og svona og hérna nei, þetta er bara óska öllum velun að höfum hérna til hamingju. Káfaliðið ákveður að vera í fyrst eftir í einhvers konar uppbyggingafasa ef ég skil það rétt. Er liðið komið á það stað núna að það sé samkynnsætt í östild? Það verður bara komið ljós, sko. Þú veist, við hérna, það þýðir ekkit eitthvað að vera tala þú veist, hvað er að fara að gera. Það er bara láta verkinn tala þegar það er að kemur þegar mótið byrjar. En það sem að hefur tekist er að búa til svona kjarna af káringum sem að erum með KR hjartað og lengi vel var KR kvenna bara að skipa aðkomu stelpum þannig að núna vonandi næst þessi blanda að hérna vera með kjarnan og fylla sig upp í það sem vantar. Eru þið eitthvað komin á stað með að ná í leikmenn? Nei, þú veist, kallamarkaðurinn er nú lítill en kvennamarkaðurinn er nú ennþá minni þannig að hérna það hérna getur orðið erfitt. Búið þeir í einhverjum? Já, tveimur allavega. Fara að hitta einu eftir. Kjöki, herru, gangi yfir. Takk fyrir það.